bâtisseur des terres. Quand l'esprit vous met KO, vous envoie en solo, comme une liane dans les cordes, jusqu'à sauter la tête en bas, l'athlète en haut, vers le fond du berceau de Sisyphe de notre inhumanité. Évitant l'écueil du traître, faut accepter la leçon du maître. Rien ne sert de jouer les sauveurs, les victimes, les bourreaux, c'est finir sur le carreau avant de plonger dans le triangle, qui vous met une tête au carré, la tranche en biais, avec le marteau du tort et le burin du bourrin. Alors que tous vous jugent et qu'ils vous voient déjà moisir en enfer, vous êtes seul à pouvoir le faire, plus méchant qu'une légion de mercenaires. Le diable sait se cacher dans les détails, sous un voile virginal, entre les coups de fouet d'une langue énervée et les tirs de grenaille. La vie est parfois un vieux western dans lequel se la mitraille. Gardons le cap et restons sur les rails, pendant que les entités épouvantails vous savonnent la piste, vous rouillent les os et les sangs, afin de récolter la moisson du parasite énergétique. Nous pouvons trouver le destin pathétique et le drame inesthétique. Pourtant chacun doit apprendre à gérer son feu sans phare, sans piquer la monnaie dans le cœur d'autrui. Observez ici à l'assaut du système celles et ceux qui vous condamnent, plus raides encore que des tribunaux servant le règne de la polarité, le credo d'humains aveuglés par la religion de la justice, qui vous filent des beignes salés, comme si vous étiez le dernier des salauds de leur salon mondain, où l'on sert des mignardises. Mignardisent les lèvres savantes des élites cravatées. Ces tripots où les diablotins font tourner les cartes et la roulette russe. Les dés sont pipés avec une ruse toute satanique, alors que tombe le verdict, la sainte sentence, la condamnation épique sur la face de l'ombrique, à l'ombre yaïque de l'ennemi public number one. Petit pois plume de la Macédoine déjà balancé. Dans le panier sous la lune au son amer d'un quartier marseillais à salade. Bien trop sain de juger sans connaître le fin mot de l'histoire. Devant le diable la plèbe qui frappe au corps la chanson réquisitoire, écoutons le plaidoyer de la défense et trouvons le réel et non la vérité. Laissant les crocs des haters au vestiaire, et les bouches bées des bouchers ronger leurs os, et la moelle du menhir, trouver la paix pour eux, c'est vous punir. Tout n'est qu'un parcours initiatique vers la neutralité, car l'amour ne se pose pas en arbitre politique, prêt à compter les points et les coups sous la ceinture de lâcheté. Les apparences sont parfois trompeuses. Sous leur tenue malicieuse, la psyché sait se masquer, ses haltères font le poids et vous montrent du doigt pour servir leur plan de secours. Et lancer son compte à rebours. Oh, la manipulation sans détour nous éloigne trop souvent d'une fin heureuse, loin d'une vengeance teintée de souffrance, non reconnue, à la saveur absconse du néant. Phase terminale d'une relation sans réaction houleuse. Dans le flot du verbe on noie toute action vaniteuse, et l'on vogue sans langue venimeuse pour paguer au service de soi et d'une vie plus gaie, sachant que tout est écrit, excepté notre façon d'intégrer l'expérience. 1000 grammes d'émotion et de la peur à revendre sous le nez du dealer bon marché qui cherche à commercer avec le malin, signer un pacte malsain avec Satan. Diviser ne résout rien. Soyons honorables. Et choisissons la voie du milieu, dynamique sans effort grâce à la dynamo d'un effet papillon. Préparons ce cocktail d'ombre et de lumière, un élixir sacré avant la mise en bière. Soyons doux sans aigreur, afin d'éviter de corser l'affaire avec la sauce salsa des nerfs. Assumons nos erreurs de perception dans la matière. Mettons tout notre sou en action pour pardonner notre insoutenable fragilité, puisque sur les plans supérieurs, nous sommes des gentils organisateurs. Que l'amour soit pour 2023 notre éternel moteur, sans avoir dans le cœur, loin de la mécanique du succès, la terreur de caler au milieu du rond-point zéro. Un jour ou l'autre, nous avons tous été comme Toto, un dindon du cuistot, un dodo du bistrot, un babouin de bureau. Quand la bise fut venue, nous prîmes un coup de râteau sur le museau, afin de faire taire l'arrogance de notre ego et la bêtise de nos biscottos. Soyons sereins, le plus dur est derrière. Acceptons au nom de l'être de manifester en notre sein avec élégance les hautes sphères de la conscience, plus cristalline encore qu'une science. Conservons notre lucidité, notre discernement devant le ballon gorgé d'acidité que l'on veut nous faire boire à la louche. Avaler comme le vinaigre qui n'attire pas la mouche. Œuvrons pour notre humanité, inspirés par la grandeur de l'humilité, et laissons passer la caravane des lanceurs de pierres qui nourrissent les constructeurs de misère. La terre a un précieux besoin de bâtisseurs des terres sous le ciel solaire de la solidarité.